Pa museo e ta hopi importante pasobra bisa te awor akinan e parti aki no haña muchu atenshon. El a haña atenshon, pero masha poko. I ora bo ta papia di arkeologia bisa marítimo, e no ta bou awa so, marítimo tin ke aber ku tur lokual ku tin ke aber ku awa, kiamen nos posnan tambe, nos wafnan. E ta un área ku falta hopi investigashon. Pero pa bo hasi investigashon bo mester sa tambe kon bo ta investigá. I un dje rekisitonan ta ku bo mester por sambuyá. I hunta tur hende por sambuyá i e no ta sambuyá pa rekreo. Nan ta haña bisa téknikanan speshal kon pa bo midi i pinta bou awa tambe. Dus e ta sumamente importante pa kompletá bisa e konosimentu ku nos tini. Each one of us present here today contribute to a greater cause than ourselves. The beginning of this training, of this program, is more than a technical exercise. It is also a promise to honor this legacy of our ancestors, but also to pass it on as a living heritage. This project, generously financed by the Cultural Heritage Agency of the Netherlands and co-organized by MANA, is a vital step in preparing our region for the implementation or continuous implementation of the Convention of the Protection of Underwater Cultural Heritage. Here we are with a group of, I hope and I think, dedicated people who want to explore together how maritime and underwater cultural heritage can be better protected, but also how we can learn from it and for ourselves now and also in the future. We are going to do this together over the next 3 weeks. Robert and Lieke, who are sitting there in the front, and I will of course guide the process. And from Aruba there is a fantastic team ready to help us and show us the way on the island as well. It may not be too big, but we have no clue where we are at the moment, but we will after 3 weeks. But collaboration is especially important in underwater archaeology. Trusting each other, listening to one another, and doing things for one another. That sounds soft, it is soft, but it does work. Lokual ku ta sosodé ta ku na final e partisipantenan mester presentá un plan komo kon nan ta bai manehá un sitio. Kinan nos a skohe Pedernales i e maneho ei ta un ehersisio. Naturalmente tambe bo tin leinan ku ta den desaroyo i e leinan aki lo mester pasa parlamento. E ta un proseso bastante largu, pero ku sí ta kaminando riba diferente nivel.